Вихе халыматтан төрүттәк билеген мәң қаңылас бастакы тыллыманы хилегер оларыр, нехилег бачотта ғолықтағы, учуталлар учуталлара, тыл, педагогической үлі, спорт, онны художественны самодеятельнес бәтерәне, Рубик Спиридон Федотовичка, бұжыл алтыннес үрбі бәхес күнігер, тоғуғын 5 сағын томтачы толбутынан, кергене, оғылыра, сиеннере, қос сиеннере, қос-қос сиеннере, бұқа бары күтеттере, кейеттере, онны ұрақ жүбас аймақтыра, Ес сұрақтан әтелілер әғарделерін ұйталар. Күн сірін бары үті-өтін үшігейін аныбыт. Оны сүйіс саскар білінген күрдік сүйеғын үрдігер сылджанғын бары бұтын өрдергер бағара біттен қалыматтан, мән қаңаластан, таттаттан, ғорнайттан, жүкускайттан алғыстарын ұйталар Спиридон Федотовичка. Татта баяғатыгар оларыр күнді ағаларын, әйяғас әхелерін, қос әхелерін, татты районын бачотта құлықтағы, үлі, тыл, спорт бәтеріне, сүйірбәйі сүйе чулу бұлчыта Дмитрий Ефремович Дидюкені айылардан анаммыт олығын жоғын маңы бәлетінен, түрәбіт күнінен әғірделілер, ұруй айқалтыларын анылар. Түрәбіт дойдың байымайы сыйқарыгар, ойу оғыр түхерен, іле тұтурдақ, өттік қаралақ ұлу бұлчыт болбытың. Икки үйені сетемнер таптыр баяған, бай историятың кытты себәстер үлені үлелен, олығы олырын кәлбекеттен үйеребет. Аспыт сәрі от бұдылғанын соғын, чүгіз жоңғыт өлүйтін сүтүйтін, қары сұрық ұғырын чығын, сұт-сұтырған сылларғар оғы баяғыт күстәқ үлені, тоңғыны қатыны, атчықтағыны тұлыян күйі күнін ағылсы бұққыт. Сәрі толануттан әргілі бәтәқ бірге түрәбіт ұбайдарғар сүбіруер, керестер, үйететер ұты кескін толырон, кейіннерін түхәрбет, бейіктерін ұябыт дойдыларығар, мәңе білейіні тұрыран, кәнчәрі ұтчаққар далаға бұрақтын, онын кен тұттабыт. Ән бар болаңын бейгі бар бұт, күнді ағабыт әхәбет, оғыларың, сеннерің мақталлара, тапталлара үйяғын ұхаттыннар, дұрғубай жолуақ болден өтеуіні түстілілер таптыр жаға. Амман хилеген бочотта қолықтағы үлі бәтеріне, РСФСР үйрегілетін үтілі құлайды, учуталлар учуталлары, қыс амма ансамбыл ұрығыта, Пелагея Дмитриевна Емельянованы, ағуғын сан толбыт үйрілі құбілуінен әғірделілер оғылыры, сеннері, қос сеннері, балтылыра, аймақтара. Бағараллары чәген чәбдік дұрубияны, үтімен үгі сүйелуіні, күн бүгінгі дері күз көмі бұғыларын сүбе ама берерінен ұлақан мақталларын істіңдік кеделлер Пелагея Дмитриевнаға. Тапталлақ күн көбей иелерін, әйіға сәбелерін, қосәбелерін Марина Ефимовна Михайлованы сәтті 15 сағын толыр үйрілі құбілуінен әғірделілер онына бұқырды кәтелілер. Сүгірен тұран мақтана бұт әйеқа, істің әйеғас майғығар, күйіс оғ, тирек боларғар. Олық үтеутін көрдірірғір, жоғым маңы ұғыл атын сүгер бітігер. Жоллоғ, дұрубай бол, үтеукен кейбеділдер әғірдені күтті, оғылыра, сеннері, қос сеннері, кейіттері, күтеуеттері, Михайловтар, Барухиннар, Сафоновтар, Гуляевтар. Алтыны сүрбе тоқсыз күнігер Российская Федерация үйрегілетін тұйгына мәңі қаңалы сұлуын үйрегілетін сайдыдығыр қылаты неген, бірізгалавтар педагогическай династиялыра, учуталлар-учуталлыра, улуз нәйлек бочоттақ олықтоға дейін ұтык бәлелердәқ, Татьяна Петровна Свинобоева Брызгалова сәттуын 5 сан томтачы туалдар. Үтеу маңы кейлерігер бұқырдық ихрек тыллары әтелілер. Ән Магадан Пет институтын бүтерен түрден 2 сұлыстата балықта ғортос қолатығар айымнилақты күлелен, жіңне ғыдықтанар үтеуекен учутал дәттің. Беге ұстудион састарын доғыттыру әйгінен кен тұттабыр. Айылғаттан беріліпіт талаңынан ии сидетін дегеттер бағылан, ұран тарбақтақ мастар ұрығы бәрді, сағымачы, дуабачы чулуыта, активнай общественник боларғын үйерестебет. Сүрәқетінен сөбілігін Петр Петрович Свинобоевтың ғыл болан ұтчат тәнітен нәйлек сіз ғыла бол бұққыт. Улуска ғытыллар спорт культура эстафета тігар, джек әргенінен сетейлеқті күттаргыт. Күнді жөгебет Татьяна Петровна. Оғылырың сиен жоның тапталларынан ұғыттанан, чүгөз жоның біге өйбілерінен мақталла хүйренәтчілерін ұтық табылларынан ұмығыланан,
кырдьар сааска беримекке уһуннук олор, багасына ыпсан истин, этеңе сырыдьен алгыстылы аныбы диллер бары үтүнү кытта Магадан институтун уопсайгар истиңник санаган олорбут эжи теңе жоно Мария Валентина Антонина. Эжидерин, Юхэбилю улугун кыркын хилигин олохтоогом Мария Тимофеевна Васильеваны күн сирин көрбүт кере белие күнүнен сеттугун сагын толбутунан ис сурактыриттен эгердилиллер бары кереникин яка аныллар. Сахал маханы кытанак дорубияны үгүз үйрүүнү багарабыт. Курук эн үрдүгүнен күн сыжайдын, өссө доғыннук, жаллақты колорден, алғыз тылбытын әтәбілден, әғірділерін әтәлілер, күйға сен олаттыра әйсен жоғыстан, мергі түрәбіттірі, оны чугас аймақ білі жана.
кен тутта аттыр таптыр ағаларын, эхелерін, қос эхелерін. Сеген күл баянайда бұлчыту онна балықсыта Владимир Павлович Иванову сеттуын сағын толыр бүліуді күнінен идейдік істіңнік әғәдделейлер баға сана бастығынан ұйылдар. Эн бихеха сул бутун булунар үлэхэ джон булан тақсар бытыгар кыхамнин эйн ис сүрэхтэн мақтанавыр. Күндіке битигар сақал маан кудды кытанав дурубияны, тух пар үтүйіні керені бағаравыр. Күнкүбэй иебетінен Аксинья Алексеевна лын оғолор гуд сиэннергет сылас тапталларгар гуттанан ухуннук жоллоқты колорум ген үтүйіні түстүйлер оғолоро сиэннере қос сиэнэм. Күнтенге күндік ілерігер, тапталлақ күн күбе иелерігер, әйіға сәбелерігер, кергенігер, үлі бітірәне Людмила Николаевна Капыринаға сәтті он сағын толбыт үтіе маңы күнінен, іс сұрақтың тақсыр сақалы саяға стылынан ұрыйылуытын айқал аттағын әғарды әгілгетін анылыр. Түйет оғыну күн сірін көрдірін, үләхет жан оңыртан, бұтығыры сеннергер ас мүннегейін астан, кәхи әрекгейін түңеделен, таңыз кәрәтін таңымнаран ұладымнаттадын. Әң сыла астыңыр бігенен, күн бүгін бігігі жолы оқпыт. Сүрағын сылағын, білейін сөметін бігегі бербетінген мұңырасу оқмақтанавыд. Теген жәбдік бол, бастың санаң барқара, сұргулақ санаң салалла, кере санаң толы тұрғықтың. Беге еген ұлыс күске таптығыд, бары үтеуғар мақтаны өттен, әс сұрақтан әтәлілер кергені оғылыры кейді күтеттірі онына сенірі. Күндітік саныр тапталла Джон Нұрын ұчырапчылуын мұрыла нәхілегер олырыр Надежда Игоровна Семен Гаврилевич Макаровтары сәттуын састырынан. Ғыл болан ұнар бұруа тағарын оғы ұру төретін бірге олыр бұд түрден алтта сылларынан ететік істендік әғәдделілер таптал мақтал ейлі ақтылларын деделлер. Бағарабы түтекен жоммұтығар қытанақ чеген дұрубияны оғылыр ғуд сиеннерге тапталларғар ұйдаран сүй-сүйс күдіттен өнсен ұғынның жоллақты қолырыр ғудығар. Әйгі бар болаңғыр, бігі жоллақ бұд дейін сүреғі бұры ортатынан кейірер ехірі ақтыллары әтәлілер оғылыры сиеннері. Oh,
Оттен күнде иелерин, эбелерин, косебелерин, орта қалыма көрат олықтауғы Евдокия Гаврилевна Кузьминаны Аннялын күнінен іс сұрақтан әғірділен алғыз тұл маңытын анырлар. Керем аны кейбетекер сақал мастағыны чеген чепдік тұрығы, жүкәбіл сұхымыны сырдық күндердәк олығы, тұқ бар-бары керені үтеуіні бағарабыд. Күнді иебіт, жекергенмет тұтақ кейті. Ақтыр саныр ағыбытынан сұнтар көтанатыптан түріптек Макар Степановичтен, биеқа олығы бәліқтен, иден тақайын тағар бүккітігір сүбіруен тұран мақтанабыд. Тапталлағы иебіт, өйірі көт олыр. Әтчаттырың сетегелерінен дұғалың сырда, саналың санда. Өссі ұғын ұлықтың ден баға санағыдын әтәбеділер. Істің әғірдәні күтті. Орты қалыматтан оғылыры сиені кейді, сұнтардың уола кейді, жүкускайтың сиенлері, қос сиенлері, сиен кейді, аймақтара бені құрафтар. Тартылуын чөркі бүгілігін ұлықтығы күнді иелерігер, әбелерігер, Елена Семеновна Кириллинаға 6-9 сағын тулар кәрәбеле күнінен естің тыллақ әғәділерін ұталылар. Бейгі тұспұтығар қағамнен көмен ең барға мақталбытын теддебіт. Бағарабы тейт масты чеген дұрубияны, күрджәрі білімет әрчімнәқ сүреғі, олыққор жолы сорғыны ден үтіні түстілдер Кыға, Лена, Күтөте, Кеша, Сене, Витюша, Нюрбаттар. Күн сірін көрдір бүт күн күбе иелерін, тапталлақ әбелерін Нюрба районының Чулкар нігілеген олықтауғы Мария Семеновна Семенованы үрігейдіғы білуінен етейдік істіңнік ғардылейлер үйіріні үксетер иелек тұллары кенеқа әтелілер. Ән үтіу амарақ санаң, семей майғың, үрі бияқы күйс оқ әрел болар. Бағарабыт баға санаң барқарат оларығар, санаабытың сатана негерегер. Чеген чәбдік дұрубай сылжаргар. Оғыларың, сеннерің, кейіттерің, күтеттерің тапталдыра күйскер күйс әптенден баға сана бастыңынан ұлар. Таптала күн күбе иелерін әйеға сәбелерін, балтыларын әжейттерін, үйеғі бүліуілуын боатылуын әйлеген Далбар Қотуна Мария Захаровна Васильеваны үрігөйдөғы бүліуінен іс сүрәқтеріктен істіңнік әғаддылан күн сірін бары үтіетін анылдар. Бейгі аймағы түмәрі бас көз кейбетігер Ақсабат күғамнен мұңыры суық тапталын ехін, ерехтыл істіңін мақтал маңытын әтебет. Сатабыллағы жағалғын мұндыр толқұйғын, олыққа жұлғырғын күрутын қолыбыр ұстығыр. Күнді кейбетігер чеген чәбдік дұрубияны, әстіпет әрчімі, сырдығы кәрені, ұғын жолло қолығы, баға сана бастыңын ұра сана ұрағын аныбыр. Аймақ білі жоңғыр, оғылырғыр, сиендергер қолыбыр бұғылан, үтіе сүбәет амарақ далбар қотын бұғылан, кенелер тапталырғыр ұйдаран ұғын жолло қолықтын. Кенелер сетігейлері, үйрүйлері, тапталлары үрі үйерді сырыттынлар, үрдікке кынаттатынлар. Өссі де ұғынлық сүйеғын үрдігер сүйірі көті, олығынан астына дұғуя, чугас жоңғыр сүбе ама өбіл тірек боларғар бағарабыд. Беге бары әйген олыс таптығыбыд, ұтықтығыбыд дейлер, бары үтіені керені күтті, Ботулуттан, Короттон, Удашнеттан, Джукускайттан, Ивановтар, Васильевтар, Абулаховтар. Қарақ ұтын тоғын сонью ұқ
Тәбет өрі үтені түстір, сырдыққа сердір, тапталлақ күн күбе иелерін, әлеккей әбелерін Елизавета Петровна Константинованы үті маңы үбілуін күнінен ес сұрақтыреттен иен тұрын етейтігістіңнік әғарделелер онына маңы кетелдер. Кен қолқы көғыз күнен, көні көрсеу майғығынан, бейгі тұспытығар күннеті қағымнығынан, дерін ұтық табылы тапталы өскетіғын. Олыққа әрелі, кәрі сырдық сананы сағағын, әлләқ әлләқ олығы арамачылығын. Тәген чәбдік бол, бастың санаң барқара, сорғылақ санаң салалла, кәрі санаң кәскілдіне, ұры санаң толы тұрғы Кен тұттабыт, игакуғабыт, сыллыбыттен, біз сұрақтан әтелілер, кергене оғылыры, сенлері онына күтеттірі. Жие кірген дұрда қаққа әрелі қаркене тапталлақ кергенін амарақ ағаларын әйеға сәхелерін Игор Николаевич Мироновы алтын бес антулбуты білуінен сақалы саяғасты қайқалдыңлар. Жоңғыр доғыттырғыр ұлықта қыра сыра саналарғын олыққа үтеу көрілерген, үйірі көті ұтары ұнасы жәргіттен үйірі біт. Олығың тұқары үтенік сетер керені керексир, олығың аймақ біле жоңғыр, оғылыр ғыр сиенлергер қолыбыр болан, үтеу сүбәе тамағыт болан кенелер тапталырғыр ұйдаран ұғын жоллоқ олықтын. Әйігін түрәбіт түрін дөйдің күйі қайылғата ұра суыла күйелдері ұллыр қодуғалары арыңатчылы, арчылы сұрыттыңдар ден. Алғыстақ сынабытын тердебі дейлер Игор Николаевичқа әғірдені күтті жекергені. Ытықтыр иелерін, әбелерін Ирина Никифоровна Пасельскаяны 6-15 сағын томтачы толбыт өбілейдәк күнінен үс бірақтан иеен тұран етейтік істіңнік әғірделейлер таптыр жаным. Иелі саяғас майығығынан, сырдық істің мүчәргінен, жоғыннақ сөбәғінен, қағымнығынан, атақпытығыр тұроран, жоллоқ оғы сағы білдерін, кеге қара оңырын кәлін, мақтал басытыңын маңытыне тәбет. Әлмекедің тағаны бағарабыт әйеқа, ұлықтақ санағын ұғықты баққа, барабытығыр үйірі көті сөбәлі амалы сылжаргар. Жолы сорғыны бар жоның ақсабат мақтала сүрәққын үрттін, сүрггеғын көтіқтінден кәрені кәрәлілдер, кергені оғылыры сенлері. Қолыбыр оңыстор таптыр күнді ағаларын Семен Павлович, иелерін Светлана Ефримовна Николаевтары, сүрәқтерінен сөбілеген ғыл болын олар бұттара түрден сылынан, естіңнік әғаделен күн сірін үтіетін сырдығын сылағынан ұллар. Әйге бияға бербіт қамнығытын, ұлбыт кірбейгетін, сетейлергетін үрдіктік сығаналы бұт, Бағарабыт жаммытығар уастубат тапталғыт ұғын үйеленергер, чәген сыджаргытығар, оғыларғыт сиенлерге түйірілерінен қынаттанан ұғынның жоллақтық оларғытығар ген үтені түстілер, Джокускайттан Яковлевтар, Нюрбашантан Кыргыттара, Уаллара, сиенлері.
уяғаз дуғалақ күнді кейлерін, ұсалдан ұлуғын мұндабы бөлігін ұлықтағы, үлі бетеріне, дұрубы қарыстабылын тойғына, Альбина Михайловна Мигалкинаны, алтын сағынан әғірделейлер, иғірақ тұллары тұғайылар. Үйрілік күнгері сылас істің тұллар бұтыны ғытабыд. Кірджары білінеме, келлағына да келлеріме. Үйрі ұласпатын, үйрі көті үктелігі рүктенін, құрук үрді дабая сырыд. Жол кені сырдығын, үйрі кені үрдігін, таптал кені үйелеғын бағарабыд. Туппотың туолан істін, ұлсыбытың ұпсан істін. Бай баянайын тосқойы тұрдын. Жекергенгер нұс қас олығы бағарабыд. Әң мұдарай өйің санаң, бияқы өрі қолығыр болырден істің иірақ әғарды тұллары Альбина Михайловнаға анатылар, кергені Гаврил Кимович оғылары бірге түрәбіттірі, онны кенелер жекергеттірі. Кебей ұлығыны сеген көріттен түрітті күн күбей иелергер тапталлақ әбелергер Мария Гавриловна Поповаға Бейім бес саан тулыр бүліүйді кәребелі күнінен естің әғаддалырын тедділлер. Қазақстантын кіргіттары Алиеся Аксана, Күтөте Максим, Сеннері Дамин, Джон, Джокускайтан кергені Станислав, Игоровтар, Байышевтар, Москваттан Скрыбыкиннар, Диаконовтар, Спиридоновтар, Санкт-Петербургтан Неустроевтар. Майгылах маанытта кәребелі күтөкен Сүрәқтәғ маңы кейбетігер, сақал маңыны қытанақ дұрубияны үліғар сетігілері, тоқ бар үтіңі керені жоллоқ ұлығы бағарабыд. Оғылырың сенлерің сылас тапталырғыр құттанан, өссі да ұғымнық ұлырғыр бағарабыд. Мәлже сүбән аман, өйбілің болғымтың, істің сығаның ең мұңыра соқ мақталбытын білдері бет. Ән ұлық құны жол сорғы арылатын, бастың санаң барғыра, сорғылақ санаң салалла, ұра санаң тулы тұрғықтың ден, алғыз бағын сұйылылыр. Ус таттын хилигер олорор Константин Николаевич Собакинна алтынны сүрбет оқсыз күнігер бейхін бес сағын толбыт үйрілеғы білуінен іс сұрақтариттен іде істің әғарделерін терделлер. Әріллеғ әркеммет, құрук чеген чәбдік дұрубай бол. Баянайың барғара, сырғылақ санаң салалла, кәрі санаң кәскелдені, ұра санаң толы тұруқтың келлер бары үтені әғардені күтті. Кәргені екі күталы кіргіттіра, екі тұруя олаттыра. Күндіттен күнді уолын тапталла кергенін амарақ ағаларын әлеккей әхелерін, орта қылмалуғын әбәғ бөлігін олықтығы Владимир Алексеевич Созуновы бейін бес саан толбыт кәребелі үбілігінен айы серігеріктемі талғыста күнінен іс сүрәқтеріттен үйрен көтен сақалы айқалығылар ұран қайдур үйдуылар. Өрі дұрда қаққа, сөбе ама, күйіз көмі болар кейбітігер сетігіні, кейіл маскудды қытанақ дұрубияны, чеген тұругу, жолы сорғыны бағарабын. Джоңғыр доғыттырғыр ұллықта қыра сыра саналарғын, ұлыққа өте көрілерген күру, ұтары ұнасы дергіттен үйеребет мақтанабын. Аймақ біле жоңғыр оғылырғыр сиенлергер қолыбұр үтіе сүбәет амағыт болан кенелер тапталырғыр ұйтаран ұғын жолла қолықтың. Әйеген түрәбіт түрі дөйдің көе қайылғата, ұра сулақ көеллері, ұллыр қодуғалары аранатчылы, арчылы сұрыттыңнар ден, алғыстақ санабытын кердебі дейлер Владимир Алексеевичқа мақталы тапталы күтті, әбәқтен иеті кергені қатыңнақтан өліөнтін кіргіттіра күтіеттірі сиеннірі бірге түрәбіттірі бары аймақтарам. Сыпсыла сипи дылы легер Юри берен юри Мичере
сыпсыла сидидым.